Ata. Nekk d umeddakel-iw Ɛmer. Ad tedduɣ ad nali ar saison le sommet. Ur cfiɣ ara à peu près dans 1800 et quelques, mais ur cfiɣ ara à peu près les sfir acḥal. De toute façon, ma twalim la verdure, yeqqar Rebbi ad d-tuɣal akken tella. Ma qqet tizegzewt. Tuɣal-d ccɣel am akken mazal di tefsut. Malgré aql-aɣ di juin. Wallah ma, Allah ibarek, ṛṛeḥma n Rebbi meqqret, meqqret mliḥ, mliḥ. Hata. Dagi aql-aɣ nteddu ad nali ar le sommet. Ass-agi ddeqs le passage i d-nexdem. Imi d-nruḥ lǧiha n Lmeqrib d At Yanni. Bon, Ibudraren, At Yanni, mbeɛd nekni ad yaṭṭafen nekni ad, ma yehwa-yaken. Lmeqrib d Micli. Micli, de toute façon, la destination, nruḥ ar Buzgan. Buzgan, nruḥ ɣer Buzgan, Buzgan, kemmleɣ s At Ṣaleḥ. At Ṣaleḥ, ẓriɣ yiwen urgaz lɛali, depuis si 97, ur ẓriɣ ara. Ass-agi nemsemlal, Allah ibarek. C'est un directeur de primaire. Nemkerwaẓen kid ass-agi, on a changé de contact, le téléphone. Muqel Rebbi lɛalamin acḥal tayagi. Waḥed 25 ans, acḥal? Akka, 29 sna. Nemlal ufiɣ-ten s ṣṣeḥḥa-is, Allah ibarek, netta yecfa fell-i, nekk cfiɣ fell-as, lḥemdulillah.